guys, jadi di sini aku mau kasih lihat slime aku. Dan aku juga maaf ya, aku nggak kasih lihat cara bikinnya. Aku nggak kasih lihat cara bikinnya karena ini bikinnya udah agak lama. Udah 1 hari yang lalu. Aku kira gagal, tapi bagus teksturnya, bagus banget. Ya kan? Bentar. Ya kan bagus banget. Aku beneran suka manis slime-nya. Kan? Pokoknya ini bagus banget. Hold the box, stretchy. Pokoknya ini slime-nya. Hold the box, stretchy. Ini beneran hold the box. Aku males baru pulang sekolah, jadi pakai baju sekolah. Ya kan bagus. Ini namanya candy slime, tapi beda candy slime-nya nggak kayak yang lain. Ini hold the box banget, terus sama stretchy lagi. Ini stretchy banget sebenarnya. Ini stretchy, yang suka yang namanya itu stretchy hold the box. Jadi aku udah berhasil buat stretchy dan hold the box. Dan maaf di sini terlalu berisik. Maaf ya, terlalu berisik. Saya sudah pernah refleksi ya di tempat yang paling mahal di dunia. Satu jari 200 ribu. Hold the box. Stretchy. Ini stretchy banget beneran, ya kan, stretchy banget. Kalian mau tahu apa bahan-bahannya? Aku kasih tahu ya, jadi kan aku buat. Ini pakai slime anti-factor, maaf. Jadi bahan-bahannya adalah lem fox sedikit saja. Berapa ya? Setengah sendok lah. Setengah sendok teh. Terus lem cair yang kecil sebotol, terserah mau pakai lem apa aja. Kalau aku sebotol. Terus biore. Lalu biore yang buat muka. Kamu kenapa telat lagi, ha? Ini kuenya udah datang. Biore buat mandi dan buat muka ya. Aku yang buat muka. Ini dimasukin terus sama slime anti-factor. Jadilah slime. Ya kan? Bagus banget. Stretchy kan? Cair stretchy. Jadi makasih udah nonton videonya. Jangan lupa like atau komen. Dadah.